mate ini tuh produk ini tuh cohan ke alang lifan ke se produser alang lifan si PG fasi lasono epa jadi fasi citu gitu jadi nona tonte kado ko tari ke chade pele cheng nona tolo pangdi ben oh happy 16 foundation day Karbi Film Society Nora se ke de Richard Fusunang pasik mucho edon inut oh edon inut bai ni bang to ke inut chade chana tono ne phonto Karbi Film Society ache te pading ang ba ini tungkai slogan hang be tato war bang ke tek chat udah coba Karbi Film Society pa ong nang ba oh Kapan Karbi Film ke lang arah tum edon inut patur jog nama ini loh, api mana lagi cengsi Karbi video film ka bonai ceng alang itu melo, lasi alang itu masa me, alang itu kapan ceng itu alang itu Karbi film ka bonai, oh ya liu. Alang itu mah amen ke mukak sini klub yang alang itu bonai lo. Dok muka penlalang itu ke? Lasi. Lapedet alang dikitung ke first Karbi Rensing dia ke hai Karbi lo tu rumah konsil lo nilong kamnak dan nurapet Arden karca IM sujurung para ke hai IM sutron ke hai lagu ini tu macam honai ni gajet hinai Karbi Cultural Society TDP Amaipu Sondo Singkro ke hai lapen Karbi lambe tamai Amaipu lapen ke lokal emisi pendang lo dah nah itu tong tu itu tumlong Produser lo mate abarin Chairman IM Karbi Autonomous Council aja thang lo Nunam Tiso ke hai Nilijirpo Ektor lo Rajiv Pro ke hai pendang lo dak na aja tong don manting lu gitu an lapen ke dak bini laso langkung habe auditorium holong dake excel kaca thang pluk Karbi Anglong lapen Assam lapen international na dulot ada ke aktor actress ke doan lo producer ke doan lo aprangsi na tu bhan Karbi Film Society tu bhan niya klong pen na tu bhan lasona warsai na bipon niya klong pen jurusi karong pajik lu kato alang itu ang lo dak nangkehan langkung habe auditorium hololong lason sona hang lo itu ame hanget hekang ni Niligala sorga tu alang itu mhan besawa tumhan aktor actress sumna ke lang nunji tum danang lang nunji ulo sosetu amala danang lang nunji bulan yang pino komat actually bang pinia bang la somai bang ni bang ke nang tumhan ke lang nunji phasgi bang ni lam na ke thang nunji sita me pinia bang ke ni prang dak Karbi Film Society tumhan tum pin pura lo nang pilo jadi tumhan dak Karbi Autonomous Council pen si panong lor pen baje long thapon nanji pulo lasi ke cengsi nili lak ke thapon lo lasi pini ko nili kandang kon pulo pining pen ko
be batulo lak ke blank koi ke na tum pining budget tum la ete ke jengsi ke Karbi youth visual katalom ningkan isek amai non mai fo ke hai ta tolong nili no ke thapon cheng Karbi autonomous council prang prang asiem tum do ko tai matha krang ta hai lo kalau tum ta kateri do ko hai lo sa ke jengsi lang pho wang bang mom pen non Karbi visualim soro ngaje ningkan isek katalon je phang kuti sige nang badar lo non mai fo ke hai ta lo Karbi lamya ta mai Laso Karbi autonomous council pen panong lor pen laso Karbi autonomous council budget long ke thapon avela nilino ke chengsi lak ho nilipanahang halapan dak konolon ke lak ho ke panang tumta injang ponlo lasi mo pijo pen ke Karbi film society dame ni tum Karbi autonomous council pen panda kon mom pen kuti sini ke thom dame mo bat mom po noraban ke Karbi youth festival long dame sia record lo nonalang itong kisya samay pu alang itong chupiduk pen alang itong je memorandum ang pilo asama chief minister bhat je Karbi youth festival ningkan se katalon bhat asam government pen ame bajar long nang thapon pinangi pu ateng pen pining pen ke Karbi youth festival mate Karbi visualim soro aje ningkan se katalon je bhat kuti thom asam government ta bajar long thapon lo Lapeli siapa ke non ini thomalam si ninggi si dake na tu mana ke lagi si bang selo tinta momen keceng nili pan alada nangkang ho tu Rajiv Kro ke nang pitin lang ni pan ke nili jir ko bang ke nang actress tu masih lang cotko pu actor tu mana lang le jat sinai ko nasi actress tu mana ke lang pacoman o dia nang mana ke lang pini cini jata lasi ini bang ke Karbi autonomous council pe non foundation de ingora thomlo la subject lo lasi international award ke long dun ili kopai Karbiang long arara to mase lara nongnam nange man pilo iltum chitine nangne lasi nili tum Karbiang autonomous council pen ni tum thapon elo je best actress ke long phan alang phan Karbiang autonomous council pen award ta pipo la pen lak pho tangka pajir pon pho la pen producer banta alang ni niripina producer lo iltum kaceng hon nai alang ni dhonram kiso pada iltum nongi ta piji lapen lak ho tangkata Karbi autonomous council lalo lapen ke ijo silo ni ningi oela dake na tum phan anutina phan na ke langji panana tum alamarjan ke anutina theklong lo ethe actor actress man ke social media banta thang sorsa se tuja pupe WhatsApp group puno, social media Facebook puno, Instagram puno, Twitter long puno, nang tu mangga nutin tanah sorsa ini kecok ceta, nang tu mana nak geru long ji, bas share tu pik, bakelang nutin tanah lang, lasi ni tu apa sorsa se, nondek lang ni long tu lomso bina sorsa tu i, lang ada tu nak cecak nak apa lagi, lasi aku ke bangan ke lagi ni tu apa lo, sedang tu mana nak geru tu. Lunse pi la penke na tumla actor actress somanta nili tabe kaita nili laptop ingpu pana to film ke lang lo akor along program dilhi pini ne jam lo blong na flight along ke na to film si lang chot chot nili ta aka phek ni cepat la si nale tum la ningkare sek laso ningaro acipi mate ame hangge thek Karbi film society aphan ladak langkung habe auditorium hall le entame tara langsung seltalin halada ko tutera mol bang suri ke thom ke ja noris ke alam halada atara langsung no ke thenai lo tutera mol putak le NG pusita me mate joy sing do loino dasita me hala so tutera mol je entame Karbi autonomous council pen sinatum ban ake joy pen nang pipon posi panda konsi atau le banda dilida idoan actor actress manta nang tum ban ninga plong pen chorolo anso senang tum ban lason Karbi national international taso award nonge kilong dun je ban arnam ban hirjume pisi hem phumukra arnam ban chodom si nilam thiteng to nikolo kado Karbi Film Society
pen ni tum kecuru partik lo akhe alangli karbi akhe bhan kamatha karbi alamarjan karbi jutang bhan kamatha pen ini le thota karbi film society reng wer nangji ka karbi alamarjan reng wer nangji karbi khaya jutang aning rupaman so yang song le nang ko men pen ini bang aprang bang lakep tapi non uthot aning kan ban aku lakep laging koi ningkan isi sielong karbi film society aphan council long ki poni phan lamchap yelo take cheng lakep bang lake long po no lapen ki bang lang ningkan pen ba non nakile ja ningkan pen market lagi koi si long po so ke ni phan yar pon society in long ni ke panjil pon bang ono panjil ni panjil bini ke jasemet ni tum nong ke pajir pon bang ke bangkre troxy phan ke ni tum nong ke pajir pon lo mate kartu pon lo la pentu la production bang dupik film production lok si trok kepra trok do non an tum nong ke long po sta chat do hilang po la som thak si trok si kep so se music videos tum do ba kapre entertainment or production do lai tum mak an tum chok pon lo ada la pesan program nang itu program ke jasemet ke nil tum ke non ke ningkan sielong ko pipia program si klem ponjimal aso calendar program bang nil tum di fonto neng ke dam tang dan itum long beach du kar bitelan han ko aso singing bi lo peneng mang ko nil tum di fonto ko long beach du kar bitelan han la bang ke dance competition la penisi bang muno acting drama putha ga insi chipati pon bang itum nong ke mang pon tu la pen karbia film award ni tum jungjung laso film society hen pen award pajiri phangta ni tum chisik ponelo chisik pontang lo la pen te karbi alamarjan artist tum ansu se thek nai apha ni tum seminar workshop laso claim ponjita ni tum chisik ponelo la se achuklo ba arni hot ponchok ancholo nang tum la ni kan ke trokong bong nang tum film society tum ki claim ka dam apothak akisung sabak khapon jima la bangke la hello film ke ningkan suri nira narkep ningkan prang penta penan ke cinema dulo kapre production and claim pon bongo sita kar film society bu amang ke thek on bangke lake la ningkan suri nira narkep ningkan lake atul films ko tumahin pensi kar film society bang amang ko thek pon lo la pente ing tom pipin nili tumla bangso society bangke tom pipin sinon kan program la bangso akisung bangke dulo karbi lamarjan ke iltum jutang jubat nim rukom bhan iltum pareng nang po phan ali po phan ali ke jise kam long le karbi jim klem lo gulo tang le ali long ki punang ta long le ge mane cinema ali do piko producer bang lakh crore ekdom ali dulo ku thegom le sitame isi bangge itum pindak meme che paruka meme bangela halo akaprek akhai tum nangit ko ateng ke asam long ke tanong ke northeast long ke karbi asamis pen adun ke karbi khai tum halo la som la marjan an ke klem adun kidun kri ke pusi ado eta na karbi no thomas council pen karbi film society pan budget kon gunai pon tesig karbi film society ban council pen budget kolam bang ke pamaita ni dithan no budget ke aprang pen ave sitame non chulu nangji sar dr tudiram ronghang ahin pen ke damtang nil tumla long bi chidu karbi telen an grand finale ke bang nil tum han nang chakang lo council budget lo lakep ke nang kon ko lo nang di kon elo aku pini bang wang tulo pini lanin kan trok lim karbi film society amang ke thega hot aku lakep nang pabat konstruksi lakin koi bang ke adin kan mang film karbi film society Walin di Sophie akan lak po council pen ki pon ji la pen producer ke pon ko kopi film putha ka pos la so putha ka chak la bangke jasemet ke la hello tum churunagi la bojaru city art to muka alami la ke amigul ko sarduram tisulo alangli ke semar po mirbin ko la marjan laga ilitum dak state level la pen national level la pen international level and pen ana di malong ke nong dun la pen la songbong pen niri international film festival kolkata long di long best actress ke long dun ke tum karbi actress lo malinti sophie la so joine si ini sarve ko tu mo ham bang declare lo la 23rd June ni bangke function dia ni bangke la film producer sarjuneran tiso la pente
एक्ट्रेस मालिक सोफी पानमागे लाख पको पको सो खाना अजोइनिस Cerah.